Halleluiah. Lungdam ei, tuni-in ah a manpha nute ni hun sungah cidamna hong pia i biak Topa min phat masa ing. Tua ciangin ah hih banga ka din theih nangin ah vai hong hawmsak nupite, i nute ahi zongin ah sia siamahte a kipan pawlpi mi khempeuh tungah lungdam thu hong ko ing. Tua ciangin ah a siam pen, a pil pen, a thei pen hi lo-in ah nute thu le nute itna le nute zahtakna pen a thei kim vive i hi a, ahi zongin ah hih ci bangin ah kei kong din theihna pen lungdam in ah nak takpi in ah ka nu dam lai ahih manin ah nute pahtawi nuam ing. Mate, tua ahih manin ah a dam lai nute ahi zongin ah hong nusiasate nute ahi zongin ah a pahtawi huaina le nute thupitna ka siam loh hangin ah tawm hong gen nuam ing. Hun a sawt phial le zong maisak un cih zahtakna lianpi tawh hong thum ing. Khen thubulpi nga khawngin hong khen ing in ah, khatna nute ni hong piankhiatna cih pen a tomin ah hong gen nuam ing. I theihsa vive hi in ah, online tung panin ah zong i theihsa vive hi a, ahi zongin ah nute bang ciang piangkhia hiam, nute bang ciang thupi hiam cih pen tomno ci khat pulakna hong nei nuam ing. Thu masa ah hih lai ngam, US ngam, Philadelphia a teng Anna Zahavi hangin ah leitungah nute ni hong kizelkhia hi cih phawk masakin neihsak nuam ing. Amah pen 1964 kumin ah suak a, sanggam numei khat, mitkhua mu lo sanggam numei khat hong nei in ah, a nu in ah kum 41 a phak ciangin ah hong nusia hi. A nu in ah hong nusiat tak ciangin ah a sanggamnu kem in ah, a sanggamnu a kepna tung panin ah nute itna le nute i hong hehpihna tate tungah nak takpi in ah hong phawk ahih manin ah, ni khat ni pen nute ni leitungah bawl ding, ni thupi a bawl dingin ah aman ngaihsutna hong nei hi. Tua ciangin ah May kha ni 10 ni 1908 kumin ah West Virginia State ah a masa pen nute ni hong kibawlkhia hi. May 1910 May kha kum ciangin ah ama pianna khua hong kibawl leuleu hi. 1914 kum ciangin US ngam state 45 ah kibawlin President Woodrow Wilson makaihna tawh March kha, May kha kal nihna nute ni dingin hong ciamteh uh a, tuni ciang dong ngam 80 in ah nute ni May kha nipi nihna a kibawl, a kizomto suak hi. Gam sawm le gam kuate in ahih leh March kha 21 ni-in bawl uh hi. Gam giat ahih leh March kha Kabah a miutami a theng a mat nih cih danin hong zang uh a, a dang gam tuamtuamte ahih leh amau i hun zui hoihsak danin ah hong na bawl uh hi. Ahi zongin ah Thailand le Thailand-te in ah ahih leh amau August 21 ni-in ah nute ni bawl uh hi. Argentina-te ahih leh October 12 ni-in ah hong zang uh hi. Ahi zongin ah nute in ah i gil sungah kha kua hong pai kha 10 ah hong suak ahih manin ah, kuamah peuh in ah September kha in ah kibawl lo hi cih nute ni hong piankhiatna a tomin ah tuate hong gen ing. Thu nihna ah nute hong itna, nute hong itna gen nuam ing. Nute hong itna Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Job a lian 10, a neu 10 panin ah 12na hong sim ning. Kei ka pian nadingin ka pa tungah tha na guan a, ka nu sungah kei nong khangsak hi. Guh le thaguite tawh ka pumpi ding nong bawl a, sazang le vun tawh tua guhte nong tuamsak hi. Kei nuntakna hong pia-in nong it tawntung a, nangma hong kepna hangin kei ka nungta hi, ci hi. I nu i pate tungtawnin ah hong piankhiatna, i nute bek hi loin ah i pate thagui thatang zangin ah eite i piankhiatna hih Job Lai Siangtho in ah hong gen hi. Judah mite in ah Dunlap amau ngeina, Thongsan ngeina laibu sungah Pasian pen mihingte bangin kimu thei in a om ding lemlo ahih manin ama tangin nute hong koih ahi hi, na ci hi. Judah mite, Israel mite in ah nu le Pasian a kizopna, pa le Pasian a kizopna pen amau laibu sungah, amau ngeina sungah na koih in ah thupi takin ah na bawl uh hi, cih hong phawksak hi. Tua ahih manin ah eite nu itna ahi zongin ah i piankhiatna nute in ah i theihsa mah bangin ah kha kua hong pai in ah nak takpi in ah gimna tawlna tampite hong thuak a, tua bek tham lo in ah suahna, sihna dong ciang gimna, nausuak gimna tungtawn in ah a si a nai tampite ei pian nangin ah luangkhamin i nute hong kipiakhia hi. Tua ahih manin ah nute pate zahtakhuai ka sa mahmah hi. Nute pate vang piakhuai sa mahmah ing. A vang pia thei pen le a zakta pen le a pi bawl thei pen ka hi kei a, ahi zongin ah Lai Siangtho in ah khapna thu tawh kituak in na nu na pa na zahtak leh hong ci ahih manin ah tua khapna thu zong den ciang hong sim nuam ing. Tua ahih manin ah nute pate leitungah khansauna thupha i deih a, pilna thupha deih a, nopsakna thupha i deih leh nu le pa in thupha hong pia thei a, tua bek tham lo in ah hamsiatna thupha zong hong pia thei hi. Tate in ah nu le pa hamsiatna za kingah del lo hi. Tua ahih manin ah hih thu sungah nu le pate tungtawn in ah tate in ah limtak a ngaihsun a, zahtak theih a, itna kammalte zang a, zahtakna piak theih, ute naute zahtak theih a, thu dot theih ding, thu i dot theih dingin ah nak takpi in ah phawk ing. Tua ahih manin ah kei bang ka nu hong itna khat hong ngen kiau ning in ah, khual, 18, 19 ka phak khawng a nuntakna hamsatna tawh India Champhai, Mizo gamah kuli khawng kipua thei in ah, TV21 i cihte khawng pen tampi ka puak to om ding ahi ve maw, Mizo gamah outset CD, outset cih khawng hi in ah, kigen thei bangci dia, nu le pa tawh kikhang napi in, tua zah a kinopsak khol lo ahih manin ah kei le kei sum zongin ah kuli khawng ka puak toh ciangin ah, tuni zingsang a ka puak toh pen zan khat tamin kileh in ah, tua hunte sungah tuni a meh, ka nu in ah meh ka bawl uh pen ka ciah kik ding ciangin ah ka nek theih ding ah kei a dingin ah hong koihsiah den hi cih ka nu hong itna pen cikmah hun in ah mangngilh ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah ei nu le pate in ah a hoih pen hong pia nuam hi. A lim pen hong pia nuam hi. Mite tawh a kikim dingin ah hong bawl nuam hi. Mite pilna ciang hong guan nuam hi. Mite theih nang ciang hong guan nuam ahih manin ah nu le pa a nei laite in ah, tate in ah nu le pa zahtak siam ding hi hang. Denai lasak mah bangin ah khentuam hong nei lo hi, guptuam hong nei lo hi, nute in ah maw. Numei a pil pen, a hai pen cih zong nute in ah hong deidan tuan lo hi cih pen nisim ah i phawk ing in ah lunggulh ing. Tua ciangin ah, Kawlte, milim bia Kawlte i et pak ciangin ah amau nu le pa zahtak in ah an a nek ding uh ciangin ah nu le pa suak hamtang in ah nu le pa zahtakna pia in ah nu le pa mai-ah a pai uh ciangin ah zahtakna tawh na kun uh hi. Sanggam Kalate leuleu ciangin ah nute zahtakna in ah a khe nam in ah zahtakna na pia thei uh hi. Tua ahih manin ah ei Kawlte lah hi lo, Kalate hi lo, biakna Pasian thu um mite in ah a nungta, Pasian a um mite in ah nu le pa thupha hong pia thei, khansauna hong pia thei pen nak takpi in ah zahtakna biakna piakhuai mahmah hi cih kiphawksak ang. Nidang lai in ah i pu i pate in ah zu le sa a nek uh ciangin ah sasin salungte na kipia uh hi. Nu le pate na pia uh hi. Khua sungah dam lo, hong pai zo lo om ciangin ah kipuaksak hi hang. Tua ahih manin ah tua zah dong ciangin nu le pate a na ki-it uh hi. Ngaihsut huai hi, phawk huai hi. I nu i pa mah en an lim tui lim tawh piak huai hi. Lungnop tawldamna tawh nuntakpih huai hi cih pen a kiphawksak hi hang. Absalom in ah a pa a langpan hangin ah Pasian in ah a pa ompih zaw, gum zaw veve ahih manin ah Absalom in ah sihna thuak hi. Isaac in a tapa Jacob thupha pia a, thupha ngah takpi hi. Tua ahih manin ah pate thupha, nute thupha, khansauna thupha nu le pate tungah om ahih manin ah nakpi takpi in ah nu le pate zahtak ding hi hang cih hong phawksak nuam ing. Thu thumna ah sawt lo ding hi. Laihuanna zong om ding hi. Mate, na kiging un nute maw? Ahi hangin ah lungsim laihuanna hi le ding a, mat 100, mat 10 cih dan in om ding hi. A thu thumna, nute phatna, nute thupitna cih hong gen nuam ing maw? Nute manphatna, ahih kei leh nute thupitna. Lai sim, mipilte tungtawnin ah lai tawm hong sim nuam ing. France gam in a kisap penpen bang hiam ci-in a dotna pen Napoleon galhang, Napoleon in ah France piantit gam kisapna pen in nu hoih ahi hi na ci hi. H. Besson in nute pen gam adingin galdote sang thupi zaw lai hi ci hi. Abraham Lincoln in nupi biakna lam hahkat mahmah innkuan sung panin tate migilo le migenthei a suah lam ka thei nai kei hi na ci hi. D. L. Moody in nu in tate pen keima tate ahih manin keima pattah pen hoih pen hi na ci hi. D. L. Moody mah in ah mi khempeuh in ka nu bang nu nei kimtek zo hi leng hih leitungah thonginn om lo ding hi na ci hi. Thomas Edison in ka nu banga lungkia mawkmawk lo nu nei lo hi leng tua bangin tua dinmunah ka tung peuhmah kei ding hi a na ci hi. Hih Thomas Edison pen i theihsa bangin ah hih electric a bawlte hi in ah, mate, amah pen hai cih taka hai in ah, siamahte in ah sang panin ah sang hong kah nawn kei in a ci, na ci liang, a nute kiangah sang hai luai manin ah sang kah nawn kei hen a na ci liang. Hi mah ta se leh a nu in a nasep khiam in ah Thomas Edison lai tawh pattah in thu muamin Pasian kammal tawh pantah ahih manin ah lungkia lo in ah na hong sepkhiat leh Thomas Edison in ah nu thupha pilna, Pasian thupha tung pan a ngah pilna hih tu laitakin ah leitung bupi hih electric a kizang khia pen Thomas Edison i bawl hi, hong piangkhia masa hi cih kiphawk thei hi. Nu hoih khat in sia 100 tawh kikim hi. Gregory Hubbard. Nu hoih thum hong pia leucin leitung bup ka uk zo ding hi. Napoleon Bonaparte. Pasian a zahtak nu a nei peuhmah genthei ngei lo hi. Abraham Lincoln. Nute in vantung kongpi tawhtang kemte ahi uh hi. Theodore Williams. Nu hoih khat pen galkap kuan khat, battalion 12 sangin manpha zaw hi. H. Wilson. A lawhcing pasal peuhmah zi hoih nei teng ahi uh hi. George Washington. Nute hong pia leucin hong pia dih un, amaute zangin leitung kong kilamdangsak ding hi. St. Augustine. Nu cih kammal sungah lungnopna zatui namkim guangkhawm hi. Bishop Thomas. Nute in a taw tavuante uh hong zotek hileh India gam in haksatna thuak lo ding hi. Mahatma Gandhi, independent, India gam independent lapa maw. Nu banga pawlpi a it lote in Pasian zong pa bangin it thei lo hi. Martin Luther. Lungdam hi. Thu lina, thu lina ciang tungah ngei nguai hi, ciang thu khat bek om lai hi. Nute laihuanna, examination. Mate a tawpna lam ahih ciangin ah hong sim ding in ah, nang un ah no khansa ciat tawh, no sepna tawh, no kalsuanna tawh a kituak leh matna pia ding hi uh teh. Tua a kituak nai kei a, kisam lai ngei na ci uh leh no le no na kipuahphat ding uh cih pen ken hong vaikhak ing maw. Thudotna 10. Khatna ah, tate tawh thu na ngen khawm zel hiam? Ci ei. Tate tawh thungetna i zang khawm zel hiam? Nihna, a ngen khawm teng in ah man na kipia pah vo. Na ta tawh Topa nasep khatpeuh na sem ngei hiam? I tate tawh Pasian nasepna sungah panmun khat ahih kei zongin ah na khat peuhpeuh, mate, hih tansin hi bek ahi zong, an huan meh huan ahi zong, mate, i sem khawm ngei hiam? Ci ei. I sep khop ngei leh man hi pah ei. Thumna, Na ta tungah Lai Siangtho tangthu na ngen ngei hiam? Pasian kammal i tate i muam hiam, i pulak hiam cih pen mite, ei tapidawte in i kisam kiukiau ta maw cih khat i tungtang in ah muang maw? Lina, na ta Lai Siangtho kammal na ngahsak ngei hiam? Pasian kammal, Piancil a lian 1 a neu 1 bek mah i ngahsak lai hiam? Mite, tua bek hi lo in ah tampi Lai Siangtho a dawng 100, a dawng 200 bang in ah i lot ngahsak ding pen thupi mahmah ding hi cih kiphawksak hang hi. Na ta Sunday school thusinte na dong kik zel hiam? Sia siamahte tungtawn a hong hilh thu Lai Siangtho, kamngah Lai Siangthote, David tangthute, Noah tangthute hong sinpihte pen en i tate i dong khiankhian kik ngei hiam ci ei. Gukna, na tate an nek thunget na neihpih tangtang hiam ci. I tate an i nek khop ciangin ah i tate tawh hih lai nasepna ngam bel ahih manin ah zong i an nek hun sun tawh zan tawh a kisem om ahih manin ah zong hih pen zong kizo khin lo thei maw? Ahi zongin ah i om khop ciangin ah khat i kim ni thu i nget khop pen thupha, bangci dia manpha mahmah ding hi cih ken upna nei ing. Sagihna, na ta in na Lai Siangtho sim laitak le na thunget laitak hong mu kha ngei hiam ci. I Lai Siangtho sim laitak, i lasakna ahi zongin ah, i Lai Siangtho simna ahi zongin ah Pasian tawh i kizopna tungtawn in ah i tanu i tapate in ah hong mu kha ngei hiam ci kiphawksak hang. Giatna ah, nisim na biak le na pahtawi pa pen Jesu Khrist ahih cihna tate in hong theihpih ngei hiam? I phatna, i biakpiakna, a nungta Pasian mah hi, ei hong umpa hi, hong honkhiapa hi cih pen i tate adinga zong limpha i ding pen thupi mahmah ding hi cih kiphawksak hang. Kuana, innkuan kikhop na bawlpih zel hiam? Innkuan kikhop pen thupisak mahmah maw? Innkuan kikhop pen a bawlkim zo dingin zong hong um ing in ah, i bawl nai kei leh zong mailamah i bawl, khat veivei i bawl ding pen thupi ding hi ci. 10na, na tate ading a tuam vilvelin thungetna hun na neihsak zel hiam ci ei. Tua ahih manin ah hih kong simna khempeuh ah hih i kalsuannate le ei le ei man kipia, mat kipia mah tawh i kalsuan nai loh a om leh, mailamah a kalsuan kim thei dingin ah, matza a ngah kim dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Tawpna, thungana, a tawpna hi in ah Lai Siangtho khapna thu le nu le pa tungtawn in ah thupha hong piak, tate khapna thu tawh hong pia ahih manin ah tua khapna thu, vaikhakna mete hong sim nuam ing. Paikhiatna lian 20 a neu 12na. Hih pen thukham 10 ah zong mete tate adinga thukham 10 ah nakpi taka kihel hi. Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. Khansauna cidamna thupha pen nu le pa in ah hong pia thei ahih manin ah nu le pa zahtak ding cih pen hong vaikhak hi. A tawpna ah Efesa i zaksa vive thu hi maw? A tawpna ah nu le pa, Efesa a lian 6 a neu 1 pan 3na. Tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Thupiakna a lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pahin zahtak lecin nang a dingin thu hong hoihin leitungah na khan a sau ding hi, na ci pah hi. Pasian kammal, Pasian thu, khapna thu, tate adingin ah khapna thu, kammal hoih, kammal manpha khempeuh Topa'n a za a ngai mimal kim in ah khapna thupha mimal kim tungah thupha hong pia ta hen. Lungdam. Amen.